Луций, «Аве Мария». Солирует заслуженная артистка Республики Абхазия Манана Шамба. Зыԥсҭазаара зегьы аҟазара амаҵ азызуа Аԥсны жәлар рартистка, аоператә шәаҳәаҩы Манана Шамба даныхәыҷыз инаркны ибзиаӡаны илдыруан аԥхьаҟа лхы ззылкуаз азанааҭ. Усҟан, нас, утренникқәа ҳәа иаҟамзи, убри есқьаангьы са сакәын иалҵны ашәа зҳәоз. Ашкол санҭаз усҟан олимпиадақәа аҟан, ашколқәа рҿы аицлабра аҟан, зегьы аҟан, зехьынџьара сара ашәа сҳәон. Нас акультура аханқәа аҟан, Агәыӡероума, Маҷаркума, егьиума, саргьы убра акультура аханқәа рҿы ВИА ансамбльқәа аҟан, зыԥсы ҭоу иадырҳәон аинструментқәа, убрагьы ашәа сҳәон. Есқьаангьы ашәа сҳәон, аха аклассика ахаан схахьгьы иаазымгацызт, вообще аклассика. Бзиа избон абалет, аха абри аклассика, аопера усҟак исҭахӡамызт. Абра санааи аԥхьа, абри усҟан аестрада, отделение эстрадное ҳәа иҟаӡамызт, классика акәын. Ну, сҭалеит, аҵара сҵап ибзианы, нас аестрада сҳәалап, егьип ҳәа. Аха убыс бзиа избеит, убри ада ԥсҭазаара уаҳа. Манана усҟангьы ԥсабарала илылаз абаҩхатәра аизырҳара, уи аихаҳара дашьҭан. Ашкол даналга ашьҭахь, Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа даанахәеит авокалтә класс ала. Ашәа исҳәаз уи естрада ашәа акәын, аха акомиссиа итәаз даара ргәы иаахәеит, усҟан апедагог дуцәа аҟан. Нас распевка, нас ароиаль аҿы тәаны сыбжьы нангәарҭа иргәаԥхеит. Нас ршәак ҳәа рҳәеит, ажәеинраала ҳәа рҳәан, ажәеинраала сҳәеит. Нас ашәа сҳәеит, исгәалашәом, аха усҟан ашәа бзиақәа аҟан, усҟантәи аамҭа. Уи уажәы иузҳәаӡом ашәақәа ирыҩуа, аха усҟан аамҭа ашәа бзиақәа аҟан. Ак сҳәеит, исгәалашәом, аха даара иргәаԥхеит, даҳгоит рҳәеит. Нас абри Ианис Апостолович Токмакидис иҟынтәи уи распределение ҟарҵон, иара иахь сақәшәеит. Даара сԥхашьон, дхаҵаны нас. Иқәра ыҟан, аха уажәы ааигәа дыԥсит, иара рыцҳа 100 шықәса ихыҵуан. Грециаҟа дцахьан иара, убра Грециа дыԥсит, 100 шықәса ихыҵуан. Араҟа Манана лырҵаҩцәа еицгәарҭеит лыбжьы иамаз аганқәа, рҽазыршәон уи зхаз ииашаны азыҟаҵара лауртә. Урҭ амшқәа иахьагьы ашәаҳәаҩ гәахәара дула илгәалалыршәоит. Токмакидис Ианис Апостолович. Даара, даара хаҵа бзиан, даара адырра ӷәӷәа. Иара шьҭрала Грециантә даахьан арахь. Усҟан ареволиуциа рыман, убра иара дкоммунистын, инықәырца арахь иааит. Иара аҵара иман италиатә ашәаҳәара. Ибзианы идыруан, италиантәи постановка бзиа иман. Убри ала иаҳирҵон. Убри иара иҿы аҵара зҵоз даара ибзианы ашәа рҳәон зегьы. Кыр шықәсагьы ирҳәон. 73 сҭалеит, 77 салгеит ара. Нас акапеллаҿы усгьы аус зуан, ус саанхеит акапеллаҿы. Нас Вадим Анатольевич хәыҷы-хәыҷла асолоқәа сиҭон. Есқьаангьы иҳәон Вадим Анатольевич, сара слеишәа акалашәа иаҟан, сыџьбаран есқьаангьы. Абри ак лылҵуеит, абри дыџьбароуп, абри иаҳҵоз зегьы иаразнак ирласны исҵон. Са стәы мацара акәым, абри сыкәша-мыкәша итәаз атенорцәа роума, абасцәа роума, альтаа роума, зегьы ртемақәа здыруан. Абри ак лылҵуеит, иҳәон есқьаангьы ибзианы. Иара нас данцоз Москваҟа, нас ушьҭа аус уны араантәи данықәҵуаз, сыԥшәмеи сареи ҳнеигеит акабинет аҿы, ус ҳаиҳәеит: са сцоит, аха егьа ҟаларгьы, Раико, уаргьы уалымҵын акапеллаҿ, Манана далҵыр ахаан иумун. Избан ус зышәҳәо? Манана шәаҳәаҩ духоит. Акапеллаҿы лара дыбзиахоит, дыԥхьагылаҩхоит, абас ҳаиҳәеит, ҳаҩыџьагьы ҳнаганы. Нас егьырҭ ирмаҳартә, нас ргәы акалашәа иҟамлартә, абас иҳәеит данцоз. Нас аибашьра ашьҭахь ҳанеибаба, абри адиск ананаҳҵоз, усҟан ҳаргеит аколлектив. Абри иҟоу аԥсуа дискқәа, саргьы убра саными, убри икапеллеи, госансамбль ахацәа рхор еилагыланы ирымҳәози, сара хкы сҳәон. Данысзыӡырҩ арепетициаҿ, ус иеиҳәеит Васиа Царгәыш: Васиа, са иуасымҳәази, абри дшәаҳәаҩ бзиахоит ҳәа. Абас иҳәеит. Манана лырҵаҩцәа усҟан зеиԥшыҟам асопрано ҳәа ахьӡ ҷыдагьы лырҭеит. Абраҟоуп лаԥхьаҟа лыԥсҭазаара зегьы зыцеиҩылшаз ашәаҳәаҩ Раико Шьакаиеи лареи реибадыррагьы ахьыҟалаз. Ҳара абра сҭалаанӡа иара ара дҭан, аха ҩышықәса аҵара аниҵа, ашьҭахь арра дыргеит Германиа. Ҩышықәса уа дахысит арра. Уи ашықәсаз са сҭалеит. Ҩ-курск саналга, ахԥатәи акурс аҿ иара дааит аррантәи, ҳкурс аҿ ддыртәеит ахԥатәи акурс аҿ. Убра ҳаибадырт. Убра нас, ну, аԥшьбатәи акурс ҳанҭалоз, абас, абас ҳхы еилаҳҵап иҳәан, аха изымуӡеит, аучилишье ҳалгар, нас сҳәеит. Нас аучилишье ҳаналга, аҭаацәара ҳалалеит. Иаргьы акапеллаҿы аус иуан, саргьы акапеллаҿы аус зуан. Аҵара ҵаны аусгьы ҳуан акапеллаҿ. Аҩбатәи акурс сышҭаз, сан цәгьала дҟалан, дычмазаҩхеит. Убри аҩыза аамҭа сҭагылеит, сан акьыба лыхьит, ма аҵара касыжьыр акәын, аусура салагар акәын. Исыӡбеит аҵара кажьны аусура сцоит, сан аус ахьылуаз лҭыԥаҿ. Уи иҟарҵоз зегь здыруан. Сани сареи нас ҳхала ҳаҟан, сан слыцхраара акәын. Аха сара аҵара сзырҵоз Ианис Токмакидис ҳәа даҟан, убри аҩыза апедагог бзиа, са спедагог, имуӡеит. Имуӡеит, саанкыланы, Тото Џьопуеи иареи, Тото Џьопуа иеиҳәеит абас, Тотогьы иара иҿы аҵара иҵон. Вилик рыцҳагьы иара иҿы, ну, ашәаҳәаҩцәа бзиақәа иара иҿы аҵара ҵон. Убри Тото иеиҳәеит, Тото, абри аӡӷаб даара лыбжьы бзиоуп, иҳәеит, икалыжьыр сҭахӡам, иҳәеит, усыцхраа, акапеллаҿ даҳгап, иҳәан. Усҟан Судаков даҟан адирижиор. Срыманы ицеит. Судаков даасзыӡырҩын, бзиоуп, дызгоит, иҳәеит. Убри аахижьҭеи аусура саҿуп акапеллаҿ. Манана лыԥшәмеи лареи рыԥсҭазаара анеиларҵа инаркны, дара ибзиаӡаны ирдыруан изҿу аус ишацәхьамҵуа. Абас 1974 шықәса рзы русеицура хацыркын Аԥсуа ҳәынҭқарратә ахортә капеллаҿы. Аибашьра амшқәа раан Манана лыԥшәмеи лыԥҳа Сидеи аибашьцәа ргәышьҭыхразы еиҿкааз ансамбль «Аиааира» иалахәын. Усҟан 13 шықәса зхыҵуаз лԥа Руслан Гәдоуҭа агоспиталь аҿы илшоз ала ацхыраара ҟаиҵон. Манана лыԥшәмеи лареи иалырхыз аҟазара амҩа иацәхьамҵит урҭ рыхшарагьы. Асида ашәаҳәара азанааҭ алылхит, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка ҳәа ахьӡ лыхҵоуп. Аҳәынҭқарратә капеллаҿы аус луеит, Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа дасолиступ, иара убас акультуратә ҵараиурҭаҿы аус луеит. Нас послали к вам для выявления незаконно установленных ферм, майнинг ферм. Руслан иҭаацәа рзанааҭ маҷк дацәхьаҵзаргьы, аҟазара амҩа аанимыжьит, занааҭла дактиоруп. Мне показывают, что в этой стороне вот есть ферма, майнинг-ферма. Ну, дара иааижьҭеи ҳара иҳацын, аконцерт ахь ҳцома, агастроль ахьгьы инаҳгоз ҳаҟан. Нас Урыстәыла иҳацны ицон, ашкол иҭалаанӡа ҳара иҳацын. Џьаргьы нас иаанҳажьуан, санхәа лҿы, саҳәшьцәа рҿы иаанҳажьуан, аха нас ианыҟаз уҩыза амчра иугартә иаҳгон, ҳара иҳацын. Акапелла арепертуар зегь дара ирдыруан, ирҳәон. Нас убри азы акәзаап бзиа изырбоз. Аха Бабасик ара далымгаӡеит. Бабасик далгеит культпросвет, ахореографиатә факультет далгеит. Нас дҭалт атеатральный, убриоуп дзылгаз иара. Асида уи усгьы шәара ара аҵара еицышәҵон, Асидагьы баргьы уи бдыруеит. Исҳәахьан, иабашәҭаху акультура, иаҳа нас шәҭаҳцәа ирыхәо, шәара ишәыхәо акы шәалал, аха Асида ус лҳәон: мама, уаҳа иаҳдыруа аҟаҵашьа, уаҳа акагь ҳаздырӡом, ашәаҳәара, нас Бабасик усгьы ақьачақьра акәын бзиа ибоз, уажәыгьы даҿуп убри. Убыс сыԥшәмеи сареи ҳҳәон, иабашәҭаху, аха дара, нас дара Шьакаиаа ишынҭаҳцәоу, дара ирылоуп ашәаҳәара. Убри дара ақыҭараҿ ҳанеизоз, еидтәалан ашәа анырҳәоз, ухы еилагон, убыс ашәа бзианы ирҳәон. Сабхәа иоума, сабхәа иашьа иоума, рхәыҷқәа, рыцҳа, аибашьра иагеит урҭ рызегь акәымзар, убырҭ ашәа убыс ирҳәон, ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа зегьы Шьакаиаа ашәаҳәаҩцәоуп. Ҳхәыҷқәа, ари сара ҳхәыҷқәа, нас иара иаҳа ицәыԥхашьоит раб, нас ирҭаху усҟак раб иҿы ирызҳәаӡом уи, нас абри ҳара ҳатрадициақәа шыҟоу ала хәыҷык раб ицәыԥхашьоит. Аха сара исмазҵаакәа, сара исдырбоит, исаҳароуп, избароуп дара иҟарҵо. Уи сара исҳәаӡом, абри сшәырба, исшәырҳа, аха дара ирҭахуп. Сара сгәаанагара рҭахуп, сыгәра ргоит. Саргьы аиаша расҳәоит. Абри сыхәҷы иоуп, абри сыԥҳа лоуп, иҟарҵо зегь бзиоуп ҳәа ахаангьы исҳәаӡом. Исгәамԥхо иаразнак исҳәоит. Аӡәы иҳәар иаасҭа, са исҳәар еиӷьуп. Бара, мамах, бара ахаангьы акагь бгәаԥхаӡом, рҳәон, инсызгәаауа ыҟан, аха Са исҳәар еиӷьуп. Абри КВН иналагозгьы, абра ҳаҩны еизон зегьы, аҷкәынцәагьы, акы анырыӡбалак исдырбон, уи иҽеиӡам, егьим, шәара акагь шәгәаԥхаӡом ҳәа рҳәон. Џьара шәҭыҵыр шәҭахызар, убри убыс ибзиазароуп, убри убыс ицқьазароуп иҟашәҵо, аӡәгьы мап изымҳәо, убыс иҟашәҵароуп ҳәа сҳәон сара есқьынгьы. Ну, сыгәра ргоит схәыҷқәа, убри аҩыза сара аҭаҳцәа срылалеит. Аԥхьа нас лыҷкәынгьы дартистымзи санхәа. Сара ианаамҭаз нас ачарак сақәшәомызт, ԥсрак сақәшәомызт, нас абри, нас амаҵ рымуази аҭацацәа, сара ахаангьы џьаргьы сыҟаӡамызт. Нас уажәтәи аамҭа агастроль ацара цәгьоуп, аха усҟан ҳанцоз агастроль мызкы, ҩымз, хымз абас ирацәаны ҳцон. Ҳҟалаӡомызт, ахәыҷқәа лара илбон санхәа. Абри бҭаца дабо, ахаангьы даҳбаӡом. Уи шәылҟәаҵ, уи дартисткоуп, уи шәаха лымаӡам. Санхәа есқьынгьы дсыдгылон. Сабхәа цәгьала бзиа сибон, пату сықәиҵон, саргьы даргьы бзиа избон, пату рықәсҵон. Есқьынгьы лҳәон, сҭаца шәлыламкьысын, сҭаца аамҭа лымаӡам, лҳәон. Иузеилагӡаӡом, иузеилагӡаӡом, аӡәгьы имҳәааит, абас нас ирацәаны аус уны, акультураҿы зегьы узеилагӡоит ҳәа. Џьара агастроль уцозар, аконцертқәа ҳцон, уаха асааҭ 12 рзы ҳаауан аконцерт аҟынтәи. Шәача ҳцон, Гагра ҳцон, анахь ҳцон, Тҟәарчал ҳцон. Зехьынџьара ҳныҟәон. Иахьа бцоит, аха уаха банбаауа, асааҭ 12 рзы баауеит. Ҳхәыҷқәа рхала аҩны ианаанҳажьуаз иҟан уи зегьы аамҭаны. Убыс ҳаԥсҭазаара ус иҟан. 1995 шықәса инаркны Манана Шамба Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа дасолиступ. Абри асолистра, нас, аибашьра ашьҭахь саланагалеит, нас, асолистцәа ыҟаӡамызт, Борис Амиџьба ибзоурала афилармониаҿы дсыҳәо сигеит. Исҭахӡамызт солистра. Сара бзиа избоит ахор. Алықьса Чычба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә музыкатә училишьче рҵаҩыс аус луеит, авокалтә класс мҩаԥылгоит. Еицалааӡахьеит имаҷымкәа ашәаҳәацәа, урҭ реихьӡарақәа лара лзы гәахәара дууп. Сынтәа иалгаз аӡӷаб хәыҷы Иарна Сымсым ҳәа сынтәа дҭалеит Чаиковски ихьӡ зху аконсерваториа. Уа даара ицәгьоуп аҭалара, аха лыбжьы даара иргәаԥхеит. Уи ацхыраара ыҟаӡамызт сҳәон, сҳәоит, аха ацхыраара ыҟан. Россотрудничествома, Министерство культуры, аԥсуа, нас Нодар Ҷанба даара длыцхрааит, Соловиов ара дирижиор иаауаз, ара лыбжьы иаҳауан, дидыруан, уа, нас, аҩызцәа, анахь арахь дцеит. Аха лара абри, нас, илыцхраауеит ҳәа акәым, абри аекзаменқәа зегьы ишырҭиуаз илҭиит. Абал дуқәа лоуит, ахәшьара дуқәа лоун, дҭалеит. Дҭалеит, уи даара ус дууп Аԥсны азыҳәа, даара ицәгьоуп уа аҭалара. Да, са сҿы далгеит сынтәа. Даара лыбжьы бзиоуп. Ус сгәыӷуеит, шәаҳәаҩ духоит ҳәа лара. Ларгьы даара бзиа илбоит аҵара. Ара аҟаԥшь адиплом ала далгеит, хәба ҳәа далгеит. Ақәҿиарақәа лзеиӷьасшьар сҭахуп. Слықәгәыӷуеит даара. Акапелла мацараҿы ааҩык тәоуп са сҿы иалгаз аӡӷабцәа, аҷкәынцәа. Аԥсуа театраҿгьы Алиас Колбаиа аус иуеит. Са сҿы ара ашәаҳәара далганы, нас атеатральный Питер дҭалеит, ари ианыргоз аҷкәынцәа, иаргьы дцеит. Ирацәаҩны исымоуп ахәыҷқәа ибзиақәоу. иалгаз, аконсерваториа иалгазгьы рацәоуп. Баша аус зуит ҳәа сҳәартә сымуит ҳәа сҳәартә сыҟоуп. Ирацәаҩны исымоуп. Уажәыгьы аԥшьбатәи курс ахьиасыз аӡӷаб исымоу даара дыбзиоуп, убригьы ҳахьӡ ҭылгоит. Убригьы хәба ҳәа аҵара лҵоит. Ну, исымоуп ирацәаҩны. Манана Шамба иналыгӡахьеит еиуеиԥшым аҟазацәа рырҿиамҭақәа рацәаны, аха лара илыдхалаз, насгьы илзааигәа ҳәа илыԥхьаӡо арҿиамҭақәа, хымԥада, ашәаҳәаҩ лрепертуар ираԥхьагылоуп Аве Мариа. Иаҳҳәо зегь бзиа избоит, аха сара убри, нас, исыдынхалеит, ишԥарҳәари, Аве Мариа Каччини. Уаҳа иаасыдымҵит убри ашәа, сахьцалакгьы убри сыцуп, сахьнеилакгьы убри мачыла исдырҳәоит, исҳәар сҭахӡам, аха уи ада срышьҭӡом, убри сҳәароуп. Смоҭа аиҳабгьы абра дҭалеит ҵыԥх. Нас, Башаран коллеџь аус, аҵара иҵон, аха абраагьы даалон, дҭан, аха сынтәа дҭалеит ауниверситет. Изеихьыгӡозар, даанхоит ара. Ибжьы даара ибзиоуп. Бзиа ибоит ашәаҳәара. Аиеи, авокал дҭалеит. Да, авокал дҭалеит, ибзиангьы дҭалеит. Ашәа аниҳәоз, акомиссиа итәаз зегьы ашәа ицырҳәон. Ашәа бзианы иҳәоит. Аха ҳара ус акагьы раҳҳәаӡом, шәҭал, ихырҭаху дара иҭалааит, ргәы иаҳа, зегьы ашәа рҳәоит, зегьы аҟазара рылоуп, аха рхы иахәаат. Аҟазара уажәтәи аамҭа даара ицәгьоуп, аамҭа изҭагылоу. Ҳара убыжәраанӡа иааҳгеит, ҳхәыҷқәа ираҳҭеит, аха даара ицәгьоуп агара иҵегь ашьҭыхра. Аибашьра анеилгаз, уи ишышьҭаҳхыз ҳа иаҳдыруеит. Акагь ҳмоуӡакәа, Пицунда ҳцо, ана ҳцо, ара ҳцо. Марина Шамба абас ҳаизганы, Пицунда аколлективқәа ҳаизганы убра аус ҳлыруан. Ҳгәы камҳарц азыҳәа, афилармониа асолистцәа роума, акапеллоума, оркестр хәыҷ иаҟаз усҟан, убыс, убыс, убыс мацара икаҳмыжьӡакәа абыржәраанӡа иааҳгеит. Иҟалар сҭахуп аамҭа иҵегьы еиҳаракхо, акультура аԥхьа игылазар сҭахуп, ҳара Аԥсны ҳа ҳҿы акультура аԥхьа игылазар сҭахуп. Акультура аԥхьа иангыло, акриминал ҭагылазаашьагьы иԥсыҽхоит, имаҷхоит. Акультура аԥхьа зехьынџьара игылазароуп. Нодар Ҷанба ус иҳәалон, ҳа ҳҿы руководительс данаҟаз: «Образованный человек, но не культурный, это очень страшный человек», ҳәа. Егьи образование умамзаргьы, уҩныҵҟа уара акультура умамзар, даара ицәгьоуп. Ашәаҳәаҩ лыԥсҭазаара зегьы здылҳәалаз аҟазара, амаҵ аура ус имариам, иаҭахуп иҷыдоу амч, иара убас аамҭа. Анемеццәа удизаланы прима ҳәа унапы иагәӡоу, ашәа ануҳәалак ашьҭахь иааины, убыс ануарҳәо даара угәы иаахәоит. Иара храм аҿоума, аконцерт ашьҭахь иԥшны игыланы, ҭабуп ҳәа уарҳәо, аҵәыуара иаҿны, ишԥабҳәеи, ҳгәаҵа аҟынӡа инеит ҳәа анырҳәо, уигьы ухашҭӡом. Нас исхашҭӡом, Калининград ҳаҟан асолистцәа, Вилик рыцҳа, Родик Хагба, сара, Нинель Бжаниа, Алла Отырбаи Марина. Абас ҳаицын, ҳцеит Калининград, убра иҳаман агастрольқәа. Калининград уи даара Аевропа иадҳәалоуп. Уа инеиуеиԥшым артистцәа аауеит, анаҟантәи, Аевропа аҟынтәи, уа афилармониа даара традициа ӷәӷәақәа амоуп. Убра ашәа ҳҳәон, аԥсуа шәақәа ҳҳәон, аклассика ҳҳәон, Марина Агана лырҳәон, егьион. Убра ҳанрыдыркылоз, ахаангьы исхашҭӡом, адиректор, афилармониа адиректор, иара Урыстәылан, Аурыстәыла жәлар рартист иакәын, иаргьы дшәаҳәаҩын. Убри дааины сааигәыдыҳәҳәаланы иҳәеит, сара, иҳәеит, абра аус зуеижьҭеи ирацәаны иҵуеит, иҳәеит, аха абра, нас, адунеи еицырдыруа зегьы ашәаҳәаҩцәа ааны ашәа рҳәахьеит, иҳәеит. Сара Аве Мариа смаҳакәа ахаангьы иҟамызт, иҳәеит, аха бара Аве Мариа аныбҳәоз, са стәаны сҵәыуон, иҳәеит. Сыҽзаанызкылаӡомызт, иҳәеит. Ишԥабҳәо бара, иҳәеит, ари аҩыза сара ахаангьы исмаҳац, иҳәеит. Сара шәа сҳәаӡом, сҳәеит, уи шәаны исҳәаӡом, сҳәеит. Ишԥабҳәо, нас, иҳәан. Сара Анцәа сиҳәоит, сҳәеит, убри азыноуп. Иҿы аартны даанхеит, уҩыза смаҳаӡац, иҳәеит. Я говорю, ари ариа акәӡам, сҳәеит, ари романсӡам, ари Анцәа ииҳәароуп, сҳәеит. Анцәа уаҩ ианиҳәа даҽа бжьыла иуҳәоит, сҳәеит. Уи азыноуп шәгәаҵа аҟынӡа изнеиз, сҳәан, убри уамашәа ибон. Аха абарҭқәа зегьы ухы назоужьҭуа, хымԥада иҟалоит алҵшәа бзиагьы, иуџьызшьо, ҭабуп ҳәа уазҳәо ахәаԥшҩы данурҳауа, иреиӷьу ҳамҭоуп аҟаза изанааҭ аҿы.